Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja uggwá hóbor loi házir óiyi. Foila cúrut tohón Siriyar mazé civil war cúru óiye, maramari cúru ói giyé decór bútore, sorkar loi pablik loi, inor babote aijja endilla West Bankor babote ar Baitul Mukaddas ar endilla Iranor babote kessú hóbor ókkol asé, lastot zaiyóre. Toi báiyain, aijja foila cúrut añí onoráre Siriyar ziín civil war cúru óiye, yíanor hotágan hoiyúm. Toi báiyain, Siriyar mazé civil war yían cúru óiye de hón abar noiya gorí aijja 3-4 dinor bútore beca beci manúic ókkol mara giyé, onoráre report detail diyum. Toi báiyain, kiyólla óiye hoilé onorá eçé to ail zibá gíra loi dekór óilde Asad zibá foila sorkar Iran ar Raciyaye support goríyore solaito. Ehón zeçé to lal zibá lal kundalor bútore asé yá Julani. Ehón ita sorkar asé. Toi ita sorkar boinné de Israel de ar Amerikar support loiyóre ar Turkir support loiyóre ehón itar átot mazé asé. Toi eçé to ail kundalor zibá Asad asé president ibá ehón Raciyar mazé giyé goi. Ita ehón decór mazé kessú nai. Kintu báiyain, ehón ziín mamela ziín cúru ór bekkín ódde sirif Israele ehón Siriyar mazé kobza gorí gorí gólor goi, bout góille goi. Añí onoráre yar agor hoddin agor hóboror mazé hoiyí de, Siriyar ziyán Damaskas asé rajdán, yíanor sirif 18 yáto 19 kilomítar dure foijjonto, sirif eddur dure de Israel rajdánor hañsat foijjonto aiyé kobza gorí gorí. Te zibá lal kundalor bútore asé de ehónor sorkar onoráre hoiyír ite president. Te ite Israelore kessú mana nogorér ar Israelor opposite kessú boyan ókkol ar post ókkol gorér dilla dahá nozar. Toi báiyain, Siriyar mazé Israele gólor goi de yíanolla bóli kessú nogorér. Toi ite arekkán ham ki gorér, ziín Asador pablik ókkol supporter ókkol asé, Asadore support goitté de onorá ail kundalor bútore zibá Asad asé, itarare support goitté de manúic ókkol ziín asé, itarare beca beci zulum ókkol gorér. Kiyólla itarare support goitté de yíanolla bóli. Toi báiyain, yíanor zoriya ei mamela yían guñça furusá boni ói aiccé de. Toi báiyain, report mutabek onorá ziyán report dekóra, yíanor mazé eddákottu uggwá VDB oinor dahá zar, oçákottu uggwá dunúa VDB alok alok. Añí onoráre VDB no hoiyé de, sirif guideline or zoriya. Toi báiyain, ziín ehónor sorkar asé, ítarar torfóttu hátiyar ókkol ferar. Endilla hátiyar ókkol helicopter loi uttú zar, ziín Asador sorkar, Asadore support goitté de manúic ókkolor ziín fara ókkol asé, tarár uore endilla dhoóñr dhoóñr tuf ókkol felar. Helicopter ttu théli théli dhoóñr dhoóñr tuf ókkol felar VDB añí saiyí. Añí onoráre VDB no dir de sobut hísafe, sirif guideline or zoriya, añáttu dhor óiye, kená gorí yíanolla bóli no dir. Toi báiyain, endilla gorí gorí musolman Asadore support goijjé de pablik bóli, aijja Julani zibá asé, onorá eçé to lal kundalor asé, ita sorkare engori zulum gorón hoilé mottor báiyain, hámaka pablikottu ekkán ocánti asé, etolla bóli pablike uggwá ki goijjé, ehón alok group banaiye pablike, itare lal group zibá asé yá, lal kundalor bútore itar giya zibá sorkar asé, itar hélaf. Toi zetór mazé itara uggwá ki banaiye, group banaiye, toi itattú aró guccá aiyé goi, sorkaror opposite ot uggwá group boinné, toi itattú aró guccá aiyé goi, itara guccá solaire itarattu aró beca beci hámla ókkol gorá cúru goijjé itarar uore. Zun group asé, group un asé de elaka elaka, fara farar mazé endilla beca beci hámla ókkol gorá cúru goijjé. Toi báiyain, mamela hondilla hótor ói giyé de, hondilla hótor ói giyé de, onorá report yían sailé buzí faró. Aijja 3-4 din inor bútore báiyain, ei Asad zibá, Asador pablik asé, supporter ókkol asé, inor uore eçé to lal kundalor Julani asé diya. Itar sorkaror torfóttu, itar militarir torfóttu hámla gorónor zoriya bóle báiyain, 300 loti manúic, 300 manúic mara giyé. 300 manúic 4 dinor bútore Siriyar musolman báiyain, óde musolmane hámla gorí mari loi, endilla civil war ibá. Hondilla hótora, hótora óiye fán lage, onorá nize nize báfi só. Endilla beca beci ehón Siriyar mazé abar lorair hótora bari giyé goi. Báiyain, añí onoráre ek din dui din agor hóbor hoiyí, kiyólla añí yar age loti Siriyar babote añí hóbor muúntu lok fair, añí onoráre eçé cover gorí no fari de, kiyólla hoilé Folostin, Gazar babote hóbor ókkol beca beci muúntu fori giyé de yíanolla bóli. Toi báiyain, onorá báfo, civilian ziín asé, ziín support goré Asadore, endilla civilian ókkolor fara ókkolor hondilla gorí hámla ókkol goijjé, onorá báfo, e zibá Julani asé itar sorkaror torfóttu. Toi báiyain, aijja time no lai, onoráre Siriyar babote kessú detail ar beci zoruri saiyóre onoráre yían hoiyí de. Toi báiyain, añí onorár muúntu uggwá video diyum, zibá Baitul Mukaddasor babote. Toi Baitul Mukaddasor bútore manúic ókkol boiyóre iftari ókkol gorér dilla dekí beca beci cúndor laiggé. Toi endilla beca beci manúic ókkol nomás foribólla bóli ejazot diyé hoiyé de fúinni, ar manúic ókkole beca beci duk gorí cek goillé yó tará zeéne fare eén Baitul Mukaddasor mazé ar nomás foribólla ar tarabi foribólla, iftari goríbolla bóli tará fúra fúri zaibólla bóli kucíc gorér. Toi báiyain, iftarir uggwá video zibá loiyí hoiyé onoráre, ibá onorá só. Tói báiyain, aññí onoráre ehón ziín hoiyúm, iín óilde Gazar babote. Tói báiyain, Israilor torfóttun bóle Gazar mazé hána fina bon gorí diyé dé onorá hoi faro. Tói báiyain, riport mutabek Israilor torfóttun aijja yó hámla goijjé dé eçé, endilla tin zon lóti Folostinor Gazar manúic mara giyé. Tói báiyain, Israilor torfóttun lastát mazé Gazar mazé lastát manúic ókkol endilla hámla goríyore zibá egriment asé, dhil goijjé dé asé, íbaré lastát bángat asé, íbaré no maner bilkúl. Tói Israilor torfóttun endilla zulúm gorí gorí lastát endilla Gazar mazé hána bon goijjé dé bon goijjé. Endilla jong fakkai fakkai jong ókkol goríbolla bóli kucíc gorí, Gazar mazé ful eskil loi hámla goríbolla bóli beca beci kucíc ókkol gorér. Tói Israilor ziín militari ókkol Gazattú nerai félai dé asé, tarár eçé yó Israilor sorkaror torfóttun notis di félaiye bóle, mane Gazar mazé abar wafes zaibolla bóli tuáñra toiyar ó, en hoiyóre endilla zibá Netanyahu sorkar asé, tarár torfóttun endilla IDF ore notis diyé hoiyé dé, endilla hóbor lok faiyí. Tói báiyain, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde West Bankor babote. Israilor torfóttu bóle báiyain, tói aijja eén ekkán dá mosjidor mazé reid goijjé, onorá CCTV kamera zibá dekkór, vidiyo, onorá sóbi dekkór, ibá óilde guñça 2-3 minit vidiyo. Onorá vidiyo no dite, ibá óilde ekkán mosjidor mazé, ziyán Al Nasser hoiyóre ekkán mosjid asé West Bankor mazé. Yían endilla furan de bóle báiyain, endilla furan de Nebulosor mazé asé de, West Bankor Nebulos céher ziyán asé, éçe asé de mosjid yían. Yían endilla furana de bóle báiyain, Allar nobir zobana, Allar nobir thaimor mazé de mosjid yían accíl, aci foijjonto asé. Endilla ekkán dá mosjidor mazé aijja Israilor militari ókkol gorí 2 gónta fán mosjid yíanor bútore, endilla zeén mone hoó en ókkol goijjé, reid goijjé, reid gorí baade aibar somot mosjidor mazé oin dórai diyóre aigiyé dé endilla vidiyo dahá giyé báiyain. Tói báiyain, aññí vidiyo zibá asé riport gorí, yíanor mazé sirif endilla 2 minit lóti endilla reid gorédde mosjidor bútore ikká dikká añçedde, loredde, soredde, vidiyo aññí nizor sukó dekkí. Kintu areggúa vidiyor mazé aññí saiyí dé, dairek mosjidor mazé aibar somot oin dórai di félaiye, endilla beca beci Kuran kitab ókkol furi giyé, endilla Folostini manúic ókkol ódde, ín zaiyóre zeto Israilor militari neli aiyé goi, endilla Folostini gura fuain maiyafuain bekkún zaiyóre, endilla kitab ókkol ar mosjidore sáf goijjé dé endilla sukó vidiyo yían nizor sukó dekkí. Tói báiyain, Israilor torfóttu endilla furan furan mosjid ókkol ar endilla musolmanor kalcar jinis ókkolore target gorí gorí endilla beca beci ham ókkol gorí zar, onorá tó hoibar, kintu fura duniyar musolman ziín asé, dhoóñr dhoóñr pawarful dec ókkol asé musolmanor bútore, tará nizor mazé sai táikke dé yíanolla bóli aró beci sinta lager báiyain. Tói báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, tói ziín Hamasor ki ókkol asé bá, endilla dhoóñr dhoóñr Hamasor manúic ókkol asé, ítara delegation uggúa bóle báiyain Ijiptor mazé, Ijiptor kepitalor mazé giyé, Kairor mazé, tará mani abar zibá dhil asé, 2 lombor pecor dhil, íbar abar mani íbar babote hotá ókkol hoibólla bóli Ijiptor mazé Hamasor delegation uggúa giyé hoiyóre riportor mazé lok fua giyé báiyain, onorá ziyán riport dekkór, yíanor mazé endilla Hamasor delegation uggúa Ijiptor ziyán rajdán Kairo asé, yíanor mazé 2 lombor pecor babote hotá ókkol hoibólla bóli giyé hoiyóre lok fua giyé. Tói báiyain, aññí onoráre yá ziín hoiyúm, íin óilde Iranor babote ar Houthi gurupor babote. Houthi gurupor babote ekkán beci dhoóñr hóbor muúntu aiccé báiyain. Zibá Houthi gurup asé, ehón íbar lidar zibá asé báiyain, onorá tó sinó, zibár nam Malik hoiyóre, Abdul Malik hoiyóre, zibá Houthi gurup asé, onorá riportor eçé uggúa dola gorí dahá zar íba, Abdul Malik. Íbar torfóttu dhoóñr elan goijjé aijja, onorá ziyán tweet dekkór, yían óilde ódde Yomonor Houthi militari zibá asé, íbar torfóttu tweet goijjé, ítarar torfóttu hoiyé dé. Yían báiyain beci dhoóñr immotola hotá, kiyólla hoilé Houthi gurupor torfóttu elan goijjé dé 4 din, sirif 4 din asé dé. 4 dinor bútore zodi Israile zodi hána ziín bollok goijjé, Gazar mazé gólitte no dedde asé, íin zodi abar ki no goré dé, bollok zodi kúli no dedde óile, hána zodi Gazar mazé gólitte no dedde óile, 4 din sirif Israile diyé dé, 10 din Hamasore, zene báiyain manúic eri dibolla, kintu Houthiye diyé dé Israilore ar Amerikare 4 din. 4 dinor bútore zodi tuáñra hána ókkol zodi gólitte no dedde óile, añára abar Israilor uore hámla gorá cúru gorí dim, ar Red Sea mazé ziín Amerika ar Yurop decor ziín jahás ókkol asé, íinore hámla gorá cúru gorí dim. Mani añára foóila dhoil furafuri active ói zaiyum, 4 din fán thaim asé, tuáñrattu 4 dinor bútore Gazar mazé abar hána gólibolla bóli tuáñra ki goró, kúli do, en hoiyóre endilla Israil ar Amerikare domki diyé Houthi gurupor torfóttu. Báiyain, yían ekkán beci dhoóñr immotola hotá, ze uggúa Houthi gurupottún sirif Amerika Israilore zodi 4 din thaim don, mani hána kúli no dedde óile, Israil giya Gazar mazé hána gólitte no dedde óile 4 din baade añára tuáñrar uore hámla goijjum, ar añára active ói zaiyum, mani abar foóila dhikká borabor ham ókkol añára solaiyum, en hoiyóre domki don, mani yían ekkán elan gorón, mani báiyain dhoóñr immotola hotá, ze honó musolman decottu eddur immot nái ehón. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor ziyán hoór yían óilde Iranor babote. Iranor zibá foren ministar asé, onorá riportor mazé dekór bóli Iranor foren ministar. Íbar torfóttu hoiyé dé, añárattún honó zorurot nái, añárattú honó zoruri no Amerikar lói dairek hotá hoón ar nuclearor babote hotá ókkol hoón, deal ókkol gorón, añárállaittún honó zorurot nái. Kiyólla en hoilé Amerikaye añáráre furafur ki gorédde, furafur endilla sanction ókkol ar endilla mani becá beci sanction ókkol lagadde asé, pressure ókkol banadde asé Iranor uore Amerikar torfóttu. Ótolla bóliyore mani añára Amerikar ziín añárar dóñk ókkol der, pressure ókkol banar añárar uore, endilla sanction ókkol lagar, block ókkol lagar, mani tel ókkol besi no farifán, mani honó ham sodori gorí no farifán, ziín añárar uore pressure ókkol banadde asé. Ínor zoriya añára Amerikalloi bilkúl hotá no hoiyúm. Mani zeto pressure banaiyó banouk, zeto giya goríbo gorouk, añára Amerikalloi hotá bilkúl no hoiyúm. Ar zodi Amerikaye saádde óile añáralloi cúndor gorí hotá hoibolla bóli tebilor uore boiyóre nuclear dealor babote, nuclear ziín Iran hailla riportot hoiyé onorá nuclear babote, te nuclearor babote mani zedin hotá hoó foré Amerika, endilla cúndor gorí boiyóre hoódde óile añárar uore honó pressure no banai, honó dóñk no diyóre, endilla gorí hoódde óile añára hotá hoibolla razi así, noóile Amerikaye dóñk dedde óile añáráre endilla ziín dómki ókkol ar pressure ókkol banadde asé, endilla aññí onoráre hailla hoiyí de, Amerika endilla dhoóñr dhoóñr fighter jet ókkol ar endilla dhoóñr dhoóñr endilla jaáz ókkol uradde ar Israelore hátiyar ókkol dedde, Iranor uore hámla goríbolla toiyari furafuri gorér ar pressure banar nuclear deal goríbolla bóli. Te ítalla Iranor torfóttu bilkúl mana goijjé, añára Amerikar dóñkot ar endilla Amerikaye ziín añárar uore pressure banar, ei pressureor uore aiyóre añára bilkúl Amerikalloi hotá hoibolla bóli honó zorurot nái, Amerikalloi bilkúl añára hotá no hoiyúm. Kiyólla en hoilé Amerikaye añárar uore pressure ar dómki ókkol diyóre hotá ziín hoibolla sar, ín añára hoibolla bilkúl razi nái en gorí, zibá Iranor foreign minister asé, íbar torfóttu bilkúl mana gorí diyé. Ar Amerikar de Israelore mani ekkán ki goijjé fán, mani muk sai sep maijjé fán. Toi íba en aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi íba en onorá cúndor gorí buzí faijjó bóli acá gorí. Toi íba en onorá añár video gán ar share goríyore, subscribe gorí support gorí zaiba. Toi íba en bec kom óiye dé comment or mazé hoi aiba, incállah sar motto aró cúndor gorí goríbolla bóli kucíc goijjum. Eddur foijjonto zebá ende sai asé tará dilor bútottu cúkuriya. Toi íba en aijjar hóbor óilde eddur.